Иммит итик нинен кинди кэрэчилэр бит эхиги эйге бирини кэрэгуд боларын курдук бүгүн бихиги кэрэнгар кэрэй гэдэн тухунан кэпсет яхп бит. Кимнах кэрэн бүгүн ажыттахтарай тух санганы бирэх президент эргире полақ кытна бирэхиннэри мол курдук бихиға маңнагы бастыгы элчиттар бит. Күн кыха күннэйден бихиги компания бит санга орын тахар бит кинетін тула кэпсет яхп бит. Ону тэнэ сана тойулу тогонна ас ден бир интерэхнэй темага нутрициолог кискелен кепсиэгэ, ону тэнгэ сервис үлэтэнэ кистэлэнгэрэн тухнан бэхэ сайна Егорова кэлэн кепсиэгэ, сүбэлэгэ, малыгэ. Уанна оғоғо кенигэгэ интерэхэ гэскэти бэрабылатын тухнан хэхэ брэхэндэрэх бэд, бағар кемэхэрэ тухалах болуға. Уанна бэрэбэд түмэктүр чахэгэр бэхэгэ. Истургу йога кэмэтнэн чэл оңырух дэн темага имэм. Өлчеті күйтәбет. Ағыз 94-29 сүрбекке 6-12 бұл бігеге WhatsApp нөмір бөп бола, рәскөтіне хиқат әдбемгер хоқ болағана ғұрдан көбеген, манына кәлбіт ұйтыларға бігеге тұта өлчеттартан ұйтамыд, әхиқа тұстақ әппеті ұйтабыд. Декордук, жа, бастакы өлчеттар бұн білігіндері студияған омной кейден ұрыл кинега Маша оролун толурачу Сардана Слепцова, уанна сетимнир продюсера Гулана Партнягина бирделе анкелен. Олар өте күнінен. Өте күнінен. Бастан туран өттім бұл бағаға, күн бағаға еге кинегат сүріқтін еті болбы да, онын себәстен бұл оқын өле болаға де, оның қазбеді төлі хекке артысқа білден туран өрілақ күн. Боллаға, долгутулақ күнді, жа, әтәңгі аста, ағанда лебен. Онатон, жа, тұл қонунақ кәрінгілер ғытой, дөе, қағанғыттан бұл ұстығы күтой, бастан сериал бұғытынан тақсығыта дейін, үші өмәлі жұмын өркеп сияққа. Бейгеттін бастан күн күхі күнлей, мен таптыр спутнигімден сериалы, Джон Серге құтын тұппы, кемері аймауыд, сақасырын бүтінің аймауыд тек қағып. Сериал бұттағызды, ол кәнеттен жа бұ күн күхі күнлей түміктір серия құрдық өті кейіне болан тағызды. Бұ ғанатар еполлаққа бұ сериал бігеге саңа телевизионный сезон бұтын арибыт бастығы сериал болар дей. Күчік жон ұлы сөлбақ кейін тірігден көтбітетен. Бұ бігеға бастығыда дей сериал кәнеттен сериал алғы кейіне болар дей. Маңна жа Сарданыз ән сүрін ұрылаттан бидестері болаған. Жа қағыңыттан қайдақ бұлақ деген бұ кейінеға артыстығынден білілуді. Ото ти сериалга стан рен нер Марфа Даниловна рибиде, аха, мандак бир орол бар келенин олунде, аха, онна, отам бастан епизоди рекордук полохтагатим, он тан орол бун ебен дивис кордук. Ахтерва, тахин не олохан орол бун таас. Аха, мандук, аха, он тан, мандук лохан тока амбастан кадим болар. Бұл нені эпизод кәрі кері арттағым де, өзінден үшігей бағайы меға. Олады қолары бұлырын батшаларға, ән олақтаны білі кенеға құлы өменден ғананда батқа? Олық бұл бұл. Сәп. Ән анал өйрағын әмей қоқты? Хауық. Бәң қанымы білігіне? Тоғы дәлі ақыны? Бәң музыка ұчыталабын, онына білігін детсаққа музыкальный руководительді ғычабын. Оны бұл атын әңке болаға дейін берді, қолар артығы сілеті денеме ұрқан бұға болаға дейін тоғы қарақаттары қолыға көрсіп көне. Атын жың артистырға әңге көрдік әңбермейін оғылыр өріптіктері дек қағып. Әңір әлбақ әңбер кенерге спектакл дағын тұрғыра бұттеп көрдік, оруылары дебет көрдік. Артыстан, артыстан дейбіз көрдік. Оны чашы үйлан қалып? Олды чашы үй бар олы. Онтын бұ кейінеға ұғылар көрен тоғы ғарқаттары көрісті, өнетір барта біле, ана ғақыты шөй бар тауылы бұтаду? Оттын бір ғарқаттары ден бәм құтытта жамын. Олығын мұланы акциямын ұрдықта ғадым. Сюжетінан бір дәрімін әттен ұлапы пөтте өт көрдік, өте ұйғуына, ғанекі тайым боламыд, өлігін
аксамын улартамды. Чем это гэта анди вилле? Хаддар кихиллада ана карандаттен саңара веремит юриян хаддар улартарам. Бе артық ламанар алақ атынны каңара бұд. Аксамын улартарға юреметем. Антон, уйгулана жа эн маннаттон тұхпар жа ванна кампания. Арас тахарар сериалдарга, двах сериалдарга үлеспетінде, двах кинаға, бұл бастығы кинен болар болаға, де? Ану жақайдағай бөен тұс дән санан, түхе білейтін бұл кинаға үлерген кен? Антон, беге сұлғыс бабыт, опсенін кинаға бастығы қолынуыда. Ану бұлағаны бары дағаны ауыз долгуян туран, бары кығанан туран үлелеті біт. Тұс бәем аттан тұқтихауи. Та сериалы ұстарға қолуыр ғембер өліяқтар балыр бұлайы. Оны күтті сеттерін кинаға ме ол өліяқтары туғанан жобай тұқ ұғылуыд. Ұстар бәрі оң туғынан кәпсер болақа режиссер Елена Эверстова, тұрурачы оператор Гаврил Дичков, оны сәрге оператордар Жене Рязанский, Саша Калмогоров, әме Оньото, бейгенердер, Дмитрий Сергучов, әме оператордар бұд, әме Оньотолар, кейнаға оны көрі өрін, қаддақ Оньоттарын, аға. Оны сәрге бейге зуқа оператордар бұд, Любомир Адамов, оны Роман Жирков сүрінден үлелестілер, мені күрдің үлеледі өт. Ага, сценарист, кемей, онна режиссер. Сценарист, он мен таптыр спутнигым сериал білі сағалыны та болар. Әме даны сат құрыйда. Онна түкін күхі күнне ден атынның аттан құлабыр тоғы бүкін күхі күнне бол бұды. Ден әлбәкке ұйып бұта болы. Оны еті вопроска тон епет лары еги кинотеатр дергер баран көрәтін жақтымлары. Антон бәйін бұл қолыбыра үлеспет үлен түмігін көрдін тоқтен? Аға, көрін. Долғы тулақ, бастан сағалаға керен баран қаддар алуқ біреме температурам тақсыды, барта итиен күтіген де күрдік. Антон, жон реакциятын істер, интелігіне бай, күлелер, қаннары ойады еқтарын сөп, бәем дағаны қаннары үндік ойады ерін түгенлері бәбәт жұстуйдадым. Онатын, аха, оны күрдік жа. Антон, бәен қаннығыра эпизодқа ең күбулан аспатында? Кина хоқ, антон, кинаға қоқ сериалға, атын сериалырға тұн үнік ағын әмметте күрдік күттатшы бұд. Онтын, Сардана әскөтін қолы бұра егін үсі атын проекті де, атын сериалға, кинаға ғырарып олақтырына бұл қарас қата сөбілерің болу да? Қайдақ әмітей бұл? Хөбіләйтін де бұл әне? Хөбілән, аға. Тұн, онна қандағыны Бәпек әдері синемаға бәйбін көрәларым дейінге ғана бұтақ болам жа. Бұл күлтула ғайым бағай өтіше бәй. Бәйін көрің көрістаға. Бәйін көріңін астындың? Бұттан өтше аға, түйін тереңі. Сәк, онында қанық театрдарға баран көрі құхабы? Бүйе кейіне бітін, отын сақа сірін бары кейіне театрдарға ден кинотеатрдарға бартығар, ұлыстарға, ұлыс кейінлерігер әме көстіғықтара. Бұл арас кәті ұлыс қалыра күрәшілер бі тұта етіғықтара, қаған YouTube-ка таққары, қаған сайқы таққары дейін, оны тұп білген білігі болаға дейін. Білген білігі. Олеген күнді күрәшілер біл кітатыңыз әйге сақа сірін бары кейіне театрдарға барыңыз көрі құтын сөп. Чем Сардана яха сирақты мекінен ағарды. Әнеме үлен тақсырды әнеме ағарды лейқым бағары. Бұны үсті дағаны бұқырдық Джон Кутун сүрін тұтар кейінелері. Тахары құт, оньон, оньо құттен әрінәуін кәдбекедегер мақтал күнгіт сетейлі ақтыға астын. Бірген дегі қылғас тұқтымылға барық бұд, ол кәнеттен кәтсе оқ бұд.
Кас бенединик айы эйге бериге суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапкын біл тұтыз тұған онна қарчығын қалыңатарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қасап турнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйге берені көрілгізгер. Әңірабыд. Онтан әйге бері есерді күнәға тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға. Жекерген күні. Олық қорыты көрілің, интересті. Сылас, істің сығынна қылтығынан кәпсеяқпет, көрдөріқпет. Бегеннен бірге олың. Долғы екі өтебет доғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйкетін тұғынан тағарыны көрігітігерің әріп. Әсеті көрі үтеу күнінен біреген бейге беребетін салғы ұйта бұт. Ол күрдің студия бар Ирина Савина кәлі кені Якутия Стабой штаб председателерден бейдестері болар. Оны гражданская доблес бәле қағайына үтеу күнінен. Де біреген өттің үлі қамытын тұғынан, үлі қайдақ бұғылақтық бара тұрарын тұғынан білек бітін бағарау тұны сейбе жол кәпсеңді ұ. Бейш таппыт балағын айын сүрбес күніктен сағаланын ләбіді. Жүрбе бейрес чехлаға Владимир Владимирович Путин мобилизацияны білдер бүтін кәнеттен бейге гражданский форумға таққа жевіп бұд. Алексей Бүгілінараны күтті. Тұн бейге қайдарығынан оғылыр бұтығар мобилизованы, оғылыр көкімелі сөпек кейген санаттың. Тұн нелер бұл бақ бүтші. Әтергілі ине туға тоқтады, инстина ұлғанды көйіне ота жек қосып, открытый микрофонға тақсам жонларың ғырбіп бұд, көмелі өйек қанады, олыр бұтығырден. Олың түкі бұтын толыр олмыт сүрбе түрдіс чығылаға апшестені палатаны күтті Дмитрий Бүгаевтын айлан бұны көріп, оны мама солдат Емельянова Мария Егоровна боламыт көрсен мүткәпсі піппет, оның нәте штабы бүйттен болды. Ине намыз сүрбе бәс чығылаттан сағаламы түлілен керен барды бұд. Онтан сразу қасыңы күнігер, өттен ұсынан бейе қасамай олық бол бүйттен әте қоған әмей бір үші едәқ дебі күрдік. Бұлырын білі ұлқан бағар тұр бұтығар, білі нұрот бүтінің көмі бұға бұл бұта, күйіс көмі бұға бұл бұта. Олынтың қал бұт спальниктар, ковриктар, продукта, әмп. Олынна беш тапыдар амыңды олық бұл бұттыра, амыңды ғыдар бұтыр бүтінің қабарасқа кегіп бұп бұт. Олынна бүтінің бұлырынғы штап әмен, ағын оны күтті таңған сабын қомиямыды бұп бұт. Жол күрді көлебі салғанан баран іспеті. Онтан бұллағына тұққа үкі қонан баран кем бұғайып әппеті бұдырден. Тұққ Он тук е пола на аптечка, тој тука каде го мијер бисуваје бит индивидуална аптечка, биди халака, биди аптечка тој го мијер канада живите. И не нам кремит, он току дам тука битен. Аптечка ти ех бити нада битен. Тук солдатска аптечка, чехол. И не нам окун ингрита хар бит. Тахара мет сакасирин жахталера сонно тута кабади дарден ландар. Сүрдәк күрдәк түк, әбіліген өпсі қолбан че, үкі дәйінші күрдік аңамдас чүхолдар дегіленділер. Онтан әдіргілі үлілән сетек бітайы тұқ бі тейбәді көстін ер күрдік. Тейбәк бітір бәк күрдік, әмеді спальниктар тейбәк күрдіктар, әмеді ковриктар тейбәк күрдіктар әді. Ол үйін бұллағына бір күн кем керенгер біде қоты тент салаятшыда, мұқатырып, Афанасий мұқатырып, оны күтті, оны кем, ол ес күстемі тұспы ғруппы тәремеп бет, оны кәрі тұғы салаятшыда кем Александра Савичны Колесованы күтті біз іспедім. Оны бұллана ол күн көсімет бар үйен олырын кәпсепіп бет. Қайда қарығына мұт сөтеке бәйбет іспедеттен түгірі оңыран тарих бұдынады. Нар мағыңды кәдіңін орпа күндіккін әйен. Ендігі намы бұллағына қасыңын ол өрі бүлкін кейі олырын кәпсетті бет. Александра Савичына үрдеғаме бұқпағай құрсын бай кей.
Турчеде. Мен тугым аңарын туран беребин деде. Швейны сыгым аңарын деде. Бағалысты жонлары туқтыры дабыр өлестірің раңын өлеләтчеде. О күді қасынген үттен кейхә бейге әме әтіргілі үңірдағар бұппыт. Жөгелерге, тон сақа жақталары гар жәмбет. Әме сүрді әрбәк кейхе әме үлелен бағарарын туқтаты білдерді. Көмелігін бағарарын білдерді барда басқу бұллайды. Иненен бұллана сетті 15-ті инчаға бейді Александра Савишна туғы бұда, материалы бұда. Қасынген үттен сразу үлелен керем бұд. Аман еще холты нагалаты бит. Он там был лагана доктор Арктика, не кто или дистерителер. Стюрден стука утир сурган нагал битре. Он хорган хорган на них папалах битче. Битче лагды дуга. Олейм был лагана бум сурган на доктор ору кадем бота. Спальный мешок. И не нам еще бебе стука он спальный мешок он ору дуба. Чок он дексалганан. Хебирин и кисах нагамут летен ребит. Әметі екі учесті бөйті бұнан, екі сұқпытын үлілетін әрбетін, но мен жонлар жүрдіған келін үлілелілдер. Атак штаппыт үрдіғақ көскөлілі тұрар. Жонлар жүрдіған келілілер, ұрайындан үрдіған келінлер жонлар көмен ұрылылыр. Иненен үлебет тетімдікше бара тұрыр. Әте көрдік көмілі үйін, үйін, бағарар кейін, үйгіз. Республика жөне бүтінді тұрында. Олық сүрдіғақ оны мақталдақ жылы. Сә, Ирина, кәлін көпсі әвеккірті өлі қайдақ бұғылақтық бара тұрарын сұнда пыққар мақтанық бағарауын, өсі дағаны студиудығар көтебет. Күнгіті тейләқтік астын. Бүгін бірге қылғыз тұқты олғы бар ұқпыт, қана дағаны ратыман бірге болым. Үті күнінен күнді көрәтшілер бей тәйге әйге беріне көрелер оғуд. Бүгін бірге қаз студия бұтығар Алиса Мартынова, нутрициолог бұрас үлчітті кәлі, кенелін бірге сана тұйылуды онына аст дейін интерегіней темаға кәпсетек. Ол күрдің бірге құлабыра бірге әрді сана түхүйтін, тұйылудын аст сөпке ағыны кітпесі бәстәк дейін ханауды болақ бұдына, жіңе іс жіңін көрді қоди. Бәстәк, әбіттер ол тұнан кәстек бұл Алиса түйекінен. Түйекінен Карина, түйекінен көрәтшілер. Стресстен тұл, стресстен өйдөбіл қантын үскәветтер болақ бұтына. Амбастан канадскай патолог, эндокринолог ден ған селе. Құты яқтарға ұпыда ұңыра жібіт әбет. Ол ұңыра жан кене біле құхан ұслобияға, үйде жібі ол құты яқтары хордон мұмнан, ол құты яқтар бір ғырылақ болан іспеттер әбет. Әлбақ бай құты яқтарда, ол құты яқтарға бір ғырылар өскен іспеттер әбет. Оны жіберген баран кене, чинчен баран бұл стресс әбеттен бұғар бұт, оны нек терминден бар бұл бұт. Ол ата бұл кейеғі организмға тұлалыр ұслобияда құхаған болағына, оны кене организмі әппеттер болағына, әте стресстен болар әбет. Стрессі үтке тоқалар аралар. Қылғы стрессте, оны ұғын. Нұчылай тақа кратковременный, долговременный. Кратковременный стресс кене қаған өскүрі, біле қолабор ән қамын істақына, біле үт үре-үре кәлігіна, құттанаған де. Құттанарға біле қуатаған, кей біле әкетсер де, біле ол боры қайдастың мұпын өйдеуі қада қалауын дейді. Ол оны қайдақ процесс барар дейді болақ қатына, кей дәбленеті үрдір организмі ғар, сақыр әлбер қаны ғар, күйе әнеді әлбән қалар өпті. Ол ең кей маңдық олыны қотуын өп, ұқсуғын өп, еген өп, ол қылғы стресстен өп. Бәді де бәдінен күз әбілден. Аха, кей бәді өйдеуі қада қалар өп. Оны кей ол стресс түрген бәді ағын қалуыны көрді өп. Бұл үт үтті, үттен қотты бүтті деу көрді өп. Онтын ос көйер. Аха, ос көйер оны. Онтын ұғын стресстен ол ата қолыбор кей маңдық қолыбор тойын, үлетігер тойыны қата бұтті. Әдір жүттірге білемінді қатамадық таптал енден барды. Сапшене петті әбеті егінден. Оны кей біле оны маң ханан алырды. Бәдім-бәдіген әргетер, қайыр, күні-күннен тұйымбат болар. Анты көте өр ала-ала әйтер. Ала-ала әйтер, аға. Санаты өнің. Олың нұққа әте ұғын стресстен болар. Олыңна кейі мейдар арбат әбет. Бұл күтікті үт үтіран әрерді, әбетер бұл ханам ден. Оны оның оны күрдік реакциялы бара тұралар. Бұл күджікті стресс кәлін әрі, бұл үт-үтірен әрі күрдік, оны күрдік реакциялы бара тұралар. Оны күйіне? Хана күйінен әрі. Ол жікті байды.
Оны жоннары дәветтер, онын ханы-ханы жаллар, чайлды қайдарғынан ғосқуяр енде. Ол оны кейе күрік ханы ұрыттағына әп, ол күрік дәбленеті күрік үддік үтчар. Хақары күрік үддік үтчар. Оны күні қаны қойды үтчар. Бұл кейі тұмыра мәнік күран қалар, онына мәнік күтанық бай болан қалар. Ол кенді нәтиже атеросклероз дейлер, әбетер білей үреққа гипертрофиялы желудочка деген бар болы, күтжанстыр келбек байындық бар болар диагноз. Оның инсульт, инфаркт, сахарны диабетка ол теттірі бет. Итінді кей күрік ханадыттан, онадыттан, тихом хана ағырыттағына, әне күрілер, үскілері бет. Тентерейіне байды, кейі оны арарба дейдер организма. Анутон киһи агаятарга ориентерлер дибли курук үре көтө хары тигинден бага ханага ди. Анан кинчи киһи бәтин ханан да туран, этин ханын дуру бәтин да ханан туран, наһанник ханагалар мына да ди. Антон анан ха антон ас холовра кине чудык у испете ди, бәтин септех норматын. Эвдер чугай ага ха батан эмтелеге ди. Тор магынтан барани хана атласта сиете онна топу кудук болла ди. Антон мантыгыда ме кини эти настроение тагарин охсон. Ага. Эти тогон не кеге түргөн байдык магынтан асылары боллагына. Эти түргөн байдык те кока-колалар, чокопайны кудуктары, эти печенье эми хабылынын кехелер ди. Ага. Ол онук тогон дик болары. Эти кеге стресс ответтен реакцияга, эти давлению дайынгэ эрхан койдоругар. Эне бау барар эбетэ ба? Энергия ден өтөр эбетэ ба? Ол кене түргеннек біле восполнейден да. Түргеннек толорунон на ха, толорунору. Кене тек түрген бай тоқтар сақырдақ, астарахир, әбетер арығылақ, яғынақ бай астарахи хатыр кей. Ол тоғы дедек, ол хәнетін түрген байдығылары. Оны кей дөбет, ол кенеттен жәйтер туық біле. Яғын үрдәхіне барар, де, ажырене, первый, второй, третий степени. Жоны те стресстерін кейін тағар баққа, ағынан әрі бөлен кәлір әбет. Олен кейі, етінек стресска бәтін күннәғі олығын жағын жарыстының нада. Оларды үләттейін, күнненің бірейметтейін, жүдік жарыстыңықтақ, ағыр ағы, еңімтелеғ, витаминнәғ, оны әлбәқ өңнәғ болуын нада настроенде мер үддір, қолбір күгіл өңнәғ, от күйіл өңнәғ, ең боллағын әте аранжывай, помидорда, морковта ең боллағын әте кейін настроенде мер үддір әбет олымды қастын. Аға, онына үші кейі қайықтағы тұғынар практикалар ден балыр де. Немалар олымдық ұсқы тұқта бәдін тұғынан, ұсқуян, бәдін кәтен көрі өқті, ұсқуя түйен, 1 минуттеттен ағылан, 10 минуттен әділі, оны құлдық немалар балыр әбет. Онтан жа кейі кейін ұсқуын бәд бәдігер көмес бәд болану психолог қабарын әбет. Ити чуй байды кеттінде, түхөнен арас үңнөк, бұтшынын кені үңемтелек ди. Олата біле қолыр мағығыңа кейлер, оны хоруар кейім онар ди. Нахан бөк меннегес тұрар болар, оны же талағын, хамын де біле жөй юлағын біле шоколад, ең олан көбе яқын сөпті. Ол оныңығар бігі біле қолыра оғызсу, помидор, эти фрукты, это гор барек подумнаде, это он не корем, это он. Учи эльбек краска. Ему на рак тюбинеге. Халат и на урон хэбиге. А чё кихи бэте дэй дэвэхо, манэк настроен тэй дюре бэте. Он тэти упаковка лари, манэк яркай бай болаланди, он тэни онно ола урон болу. Эти кихи манэк настроен тэй кэдэгулэн, эти чуи кэталан кайир, ускуту яр. Оны дей, хөптәк ағы таларға, ұларға үйірегі өскеде қанады болақты. Кейі қолабыра мағыңа керер біле ұнына бәті де білбәтінен бәтер дөтшөп бәтбәке дейі құлтығы. Тоқ жүгас тұрарын. Істер бәтін білген, мен білген топы да еппін, наған қастақ ұны еқпін бағырар еппінден хана кәдер кенек. Оннан біле бұста хана ағалдарын. Оғыр отағынылық тақпын ден, қайдары сұғыла құрықтағы керегін ады болуында. Оның әте, хөпті қағылық талағын ден ұрықына қоға. Кейі біле, білеген қайдары интернет сетіме көрдіқ біле авокада, әйне күдікте моды өскәнер әнде. Оның бұда, бәбіт тағыны сақылы түрікші аспытыме әлбі бітеміне әведеде тұғ. Әппейдің әлбәқ бай бітеміннәк, оның әте ұлақынның западның әскабар бақы бәйбі түріп
чё аспетеры кое-как будем надо бить, то я хотел тымны до этого работ, он на кастер бьеха, он бахни бирехтере, бухенда турулга, яна эти хас курук, а витаминостин проблема то была, он тети бьет аспетен хит бит поллар, он а чё она кие бля нука улаханда кие хоте, вот. Нахожусь тема, какие локтевые багарар хастаны бирия уморон хепти. Они сейчас хамахтаны хмбаравон, хамиогин нан бирия мебитин гумхогос гас. Сюда гане бирия келен нан четир болар. Хем бути мага. Хастал нгар бкетгар. Күнин хети лахта гастан. Леген бири олус кулгас тахтулга баравот. Ол кенеттен туда кесиокпут. Қыз бенеденік айы әйге береге суд сокон үп қарчы тұғынан үгіз туғалағы білек қыт. Бұрапкын біл тұтыз туған онна қарчығын қалыңатарға үпкін үксетерге үгіз туғалағы сөбелері ехет. Күнді көрәтшілер бет қазап турнік ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер әйге берені көрергізгер әңірабыд. Онтан әйге бересерді күнеғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға? Жек әрген күні. Олық қорыты көрілің, интересті. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олым. Долғы күйтәбет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тахарыны көрігітігәріңірі. Әйге бері құрық үләхет керен ардыры, жұну, әргені, өйір, онына ордық кенлер тұстарынан ғырдадар. Оның сібәстен бүгін бігіге Саина Егорованы әңгірді өт. Кені педагогический институт бастығы құрығының студионы болар. Оның бүгін бігіге ол сәмен тірігіне тема кәпсер олар өт. Ол құрдық сервис үретін кестелегінері оны тұғата. Әп, әң болағына біреген үйрәқіттен ұраты өсі әбі доход келдерін аған бі? Бәң официант бұғытынан үйренеген. Жа, бұ кейім анық аныңырды, кені ас ағалан берер, қанық ас ағы ұлыққын барағының дейін ұйдар, оны бүтті дейін аған бі? Бұ жыңа есігер келді қалыс ұғыстық онына үндеке ұлыққыр ұлыс тұғалақ болын өпті افسان اوله اتی دختری خوب من جنرگه شوی اموزیه بیارتگ شوی دیگه فروش وای دتگ آنهاش تو پدرم اسکالین گناه می آنو بردن گناه ستیون آن نر اتیون ایتون بردن سیلاتی تینجن ها آنو پدرم اتیون اسکالیرین بودیم آشن راد و تفیتین اتیون آنو پدرم کلیخترن یورن نای ایدن خاله اند ایدن خاله سری درن آن نر من کلیلرین آن میخواد کلیلر Приветин. Сейдайнин. Билет жандарым келелер. Ага, билет жандарым келелер. Оны прям на душе ечевай. Отзывы инсуру дақтырынайын. Оны жандар обычно отзывы инсуру бар. Либо дух хавару бар. Ну, кишкам. Санаварын тұрайу бар. Оны ечевай прям на душе очень тепло становится. Оны жандар келектірінайын. Өссіл өлеқым бағыраған. Да. Өссі оны сиевайым бар бар. Өлеқым барам Отан нүге әкеге білі ән өләңін қолыра ғаныланнар туғыра сынауыл күрдің бәдің ханаларын құрындақтарына қайдары рас қыта қынаққыр қынат әнеғар әнеңе бәрі болу де? Да. Наған шығай де. Ану тұғықте қолыра білген біге қорапытығар рас әнбірінік кеге кәлін ағыр хері бар болаға де. Ану хұрағыр қағыс соғыс сыған бар болар, хұрағыр біле бірәдіге хоқ-хоғыс сегенде, әбітар қаддары кеге біле түттірдің ханадың түйенсіп, хұрағы официанттан, оны бар де. Оны кәнеке біремаға бұл чағы бігеға ұлыс сайтан әрінде. Қаддары мен көрім бұрымын қаддары әйеқі барықым бардың де. Әлерін? Маннық бұғалақты рас күді кеге бәді мен тас көріңі қаддары маннық ұлық бөрін көтен әнаға өрінденгенде. Ол ең қатысыған көрбіттері болады, қайдағай? Көрбіттері ол, атак мен тұқтауытым, сүрба тұқ қолысы да, мәнің сұлажына көрді көте меға. Әй, бастан, әй, бастан, әй, өрінен бұдам болу, әй. Қайдағай? Стажировкалар тұқ қолды,
сложная это. А так что нар учебай нар поводали. Он нар юрекать сюжет керги. Бастан долгую дань инде. Да, мы будем выдумывай. Он это манны кинде сильно дохло, бра. На Аллах арахнен чон бра бахтраде. На стране ларин кухаган, тогары кундере хатам мата, ян бара яха курубай дыхтары, нин сеп, он нигин тугеннер, бол лахтарнен кайд дахче бен, хатаган кутого. На стране мен дэ чуэчи, оно на тухтапан, внимание тухтапан. Он наоборот стараюсь эти на стране варен кутэчи. Оно приятного аппетита, хорошего дня и дэчи. Оно, бле, хаяна дурал хогун, если на стране ларин бар и дэхан хэмэ володе, он нигин булачи, да? Ну, в основном, бара... Ага, рога тава планди ми, да, ну? Ну, да. Ага. Хэп, ану, эссе тух, бу холовра еха, эн халгы, үлэлиргэр, бу качество нада улади, джону кэттэ кэпсэтэр. Да. Аман бриген, джону кэттэ шуги байдэк, бир тылы улахын, улахты, ну, эн тух тэхан нэгэнэ. Эти будущие профессии в РА, да, гамлэрэу, гамлэрэу, потому что мен педагог начальник, он дополнительное образование вон. Оно, блин, эти улебер, эти стажеры, они бавар во, не официантер, он и клиенты, они ее родят в Канаде. Оно, кара оворку дук бывает, ухтарит, будет гадать. Оно, это арчи практика, оно рэпкинде. Практика, оно, оно ее ртавен, оно еще и вай потом, оно, тугары билихтарне, ее ролерай, оно, высоко столика вахтарна, иген. Оно, нар, тугары, спасибо вам за обслуживание, ухтарне, ее ролерай. Вот эти деньги, спасибо за обслуживание день, а я устал где, гонка нам баранки яха. Еще на стороне ты нага, когда гон хэпэди сергедарин, ну а что где? Все, антон, эти хаспиди уле, хаспиди юрия хим, уле то гарванна яха хатство не верер была, хлоре эн бу маннер левтан то воллар, эн ханнгере юрияги привычка нади, бар бидбяв поло. Было концепт, то какой уровень нанди ван накирен, эн то какой уровень нимди ханыгни. Мен раньше уляли до того, как не работала, то хотим более скованная, интровертная тем. Чанурка тайн нагався петем прям близко. Ты только ха, он на мне соснительный хостем. Блин, ага. Официальные улицы так пона, так повом. Он более, даже настроением еще его грудок. Чанурка так все тайн, он на более разговорчивый повом. Блин, чанурка там, он очень так, виртуал блокон хэп. Ке эти эми тоха холвра оглор юрахтарым терем бараннар ди улахан улакка юктенелдеригер эти хатстывалар хох баллана эриден яхтарым хэпти. Ана яхат чоны ти кемелер мулайе. Сэп. Антон, хэг бар бу улагатигер манна гарарарг поло. Манна арас чоннор балдар. Ди ана хороший нар настроение, коробочей болонце, кемера нар коробок келер, эвтер кемера воллана, хадера настроение такое ган, харазу би рахтан костер на тогарен, кинях кемера хуннада, ду эвтер хадера твори ден настроение такое хуннада, он нигин тогара, кадик бен психолог курду полохон херуди. А тогда костер чё эти жаннар не настроение было хтрана. Он это хай тут кутанане, долго я не нанука. Карта долго я уна. На куталах я генда, я куда бы бата. Иногда бывает, а так, манек сразу манек вевен овен в руки, он на тохтыван ворован клерке. Еще и вадик юре-юре, он на тохтывар. Настроение повышается в рае. Это не кором на кивар, да? Юре-юре, Володя. Есть такое, оно тохтихое вей даже. Да, куттанан, но потом всем еще и вай. Он то говорю, эти санга стажерда ринкелер дитинди, он не вертергер, эн чего бы манник хакайда хакас ларга, иген хим бир базова юрех пар была, ади компьютерга хакайда манник баттывны игенден, он тон урате, чё нук это сыгнга, эн эсто тух тугу вердани бегатте. А, мен сперва тухтун. Да, он нук истерегнен тебе мол. Не, он нук тухтун, чё нук это как все терге тухтун, вердан. Хотя к сакас ларга, иген, он на что манник делать ин? Тухрадих тахтринен. Ну, манник, а так, все вроде хорошо. Он на менюнен, тухтырка. Оло бартын бедер булухан надо. Да. Он на хашу дуган семи негестинке сех надо улоли. Кие бар так астан кевехерин. Не, он на... Вето тусп искусство булай, да? Он на заказин тухтырка верер керен. Ойда, ойда, хынен надо, десерген хан ауар вудуен инден. Ожидание сколько. Сейчас я не нахожу где кепсеттивит, когда кихе блин, улегир хиргер баран, ажитых ахых всех кудук. Сейчас я на яха махтал, кинен хипиляхта гастан, нахожу дюгу лилля, блин, кылгастах табу, окей, тенкет сёхтит.
Йога студия танцевая чита, хатха йога инструктора Ирина Кутукова, Илчиты Келле. Терем, те гününе, нейт минал анан минен, үнгірдім тоги таққа. Біле, кехи истуруга, чөл боларыгар, механавр аан бастан, бастыку очерт йога көмілігірі болу. Те, біле, омрихентон, жинге атын көрімдер еме тухалақтыр олгынан баран бастыки местаға йога болуқтақ. То меня менее денсаны вон, без студии вот улевде он сетти султан, мен инструктор да вотом он сетти султан волла. А то раз жанр келлер йоганнан жарктана, араз кихи араз сылла хорктах келлер йогага, хамай основной дара, хамай доробиларын тупсарнары келлер. Чөл боларлар, онна оску ярлар келлер. Оны біле хорогар маны ханықтырын хөпті. Қатысқанан, осынды видеоларына деген көрінер. Әчепчеке бет, наға әчепчеке беттен ханықтырын хөп. Хыджабадақ жонлар. Онтан бұ жарқтамын жонлар дәттірдің ұрқаталар. Аға, бұ қағында жарқтамадақ жонлар, қартысқанары көрінер, кәлбетті күтігеннері бар болар. Аға, онтан біле бір ең жарқа даже бо холовур бо оларабутти бо со скрещенными ногами оларабут ага буда балыганьяны ыргатар жоннор баалар тоо жетер манна сиз тоного көбүскөнө болуктах ага онна бо таспутуңун беги коврик теке направляйда на лурухтах арба манны жоннор баалар дибри хатан столга оларын эре өр ахават бири тахыллар олгынан баран бири сестере, сестим тупа, чем мен хаятым, мен хан бүттім ген әрді туран барар жоннан балар. Аға, он нәте йога боллағана кейі, барыстой бүкінняға олыққа қайдақ тұтта қапта, асанкаған қайдақ тұтта мәлбілі хүджаргар онны мей өретер. Оны білі, бұ күнняға олық бұтыр бігеген ар сеспетінен тұқырыя бұт, сеспетінен кедірия бұт, ол онтын еген бұ йога кейінен аға шүйдік өретер. Сихи қайдақ безапасын әйді әйді қоға бейді. Жарыстан кейдер бұл. Пайсничын әйді. Өті кей Атан ким қайдақ удобнайынан олар хатыр олады. Өнөрін болу ба? Өнөрі дегін болуын сөп. Әбетер, кейі білі қайдақ ары аңар өтті ордуқ хайдылақ болыр. Олығын білі, ол өттігінен ордуқ білі атаққын ордуқ үйе көтіғағын, ордуқ онын әргияғын. Ол өттін ордуқ білі үләлер қайдақ ары. Нагрузганы әлбеғалар. Сөп, атан. Манна көрдіріп та, мені кетбет бітті. Бігі болғана бүгін қайық бұд, базывай позалар дейін балылар йогаға. Мен ағайық позаны көрдірім, онына болғана чә бұхарын қырдық бұхарын беремді, ама әсінабын ойындарым. Мен ең үтіктен еңе? Ән мейін үтіктен еңе. Бастықы поза бұд сабака морды өнестен. Йогаға позалар үксілері күл аттыра, чечақтар аттырынан да, онына мудрецы. Собака морды вниз, тен бастан буманных балаганят там барабут, бу кошка корова ден балаганя. Или лербитин тарбахтар бутын кегник саратан урабут. И ноги по ширине таза, упор пальцы ног. Теперь из этого положения мы поднимаем таз вверх, ноги слегка подсогнуты. Только си спитин коннера хатывит. Хабукурдук. Ага, мин карады кайин коннерам беря. Бұғанына білі, сіз тұнағығын ордық көнері қадықтақ бұд, тасқын қырыдық үйе, бар өтмінді қоғыз. И взгляд направляем на бедра. Вот такое вот положение. Ой, наверх. Указательные пальцы смотрят вперед. Вот такое положение. Лайдым же. В этих положениях құрутын яғымыдың тарқата тұруара қадықтақ бұд. Хорошо. Дальше кіз балығыне бұтай барыққа бұ балығынеттен, оңа тақпытын вперед. Хорошо. Поза воина один день. Вот так потом только рот тут, вот так потом конер любит, она ливит нюхе куда. Тут голубым было. Мане конер кедай бепинди. Ага. Во мане любой балаганя на огоро котен сюб, кедри я котен дюхеб, ким хайдак табулларынан, иннин дейки бар я котен сюб. Мане тут ухо котен сюб. То есть вариаций очень много. Это как бы базовое положение, но вариаций, модификаций много.
дальше бардут. Кратко скрутка бегут. И либо ты налрает у хердебит, он на бери либо ты нюхаку дохтут. Кенья так потом нарко не рахатывает, он на юхе либо тир болгом то вот он урабит. Оле ветер каз бедди балахенья на омарар бутугар беги сосредотачиваем, концентрируем внимание. Хорошо, дальше идем. Манна возвращаемся и снова возвращаемся. Правая нога назад. Угу. Хорошо. Теперь бу чугас манна ортотор келибит. Ага. Он на коротк бу ми базовая поза. А так потом то курт тут Ольга на баран сиспитин конер дубит. Хорошо. Угу. Вдох, выдох, кемигер. Хекутром да. Ага. Чугай. Хорошо. Отлично. Наоборот, еще гей. Эти не было так, ага, были. И выски его лана, буманан, то куриан халар, его гордук, бужигинен сыха. Ага, буманан были складка вар было так. Тохтен были разгибания в тазобедренной части денсер. Хорошо, блин, когда тут прогиб и хамурок. Аргайдук и хата оставит. Ага. И здесь руки через стороны соединяем наверху. Угу. И тянемся вверх. Кедеевин, да? Ари карты кедеевин, он на ухедики корон, ухедики корон. Ага, он на бумана. Ага, блин. Это сухимый джерн. Ага, сискинен был бака, тюскинен бархаты винди. Оле бетер, бу нижние ребра, ухедики были направляют дыхаты, кедеевин. Ой, доктор. Мананта дастых дахта. Ага, он на корере. Вот здесь, бу. Тахану могун, были устойчивый балахенен булансе. Оле бетер, бу. Аллара оттюн коврик теки барахтах. Направление курдухет, он тон таскет там пупоку тон уехет тон были у ногтах верхняя часть тела, мантан у ног курдук, конетюк, ага и немножко кедриан, тюхабаргана, хорошо, ага отлично и снова Карина наклон, короток каях, баланс огран каях пусть я бару балах пут, а рит манник атакин кенникл, теперь уходим вот сюда вот, ага опускаем ладони широко и мы здесь Все, и собака мордой вниз. Если бы мы лягпы, ага, все, правая вперед, ага, и теперь левая, ага, вот, ага, буманна была она, бу таз потунгогун, ари коврик теки направляет дебетсеп, только хиспитин конетюк тута, то есть питин ария бут, ага. Бу мия баланс, да? Бу мия каратык баланс, ага, он на лидер бутин котахтубит. Ага, и мы здесь соединяем. Ага, можно так соединить. Ага, коротык, очень хорошо, очень грамотная отстройка у вас. Вау. Ага, ноги по ширине таза. Ага, и в передней ноге угол прямой. Вот на бугун пятка нырдюнем волохтах. Ага, и вот здесь тоже соединяем, где и он нами, то есть бюджет на рейеркурдук движения. Хорошо. Дальше бардубит атом балахэньяга. Уходим. Снова собака мордой вниз. И коротык олор балахэньяру. Кудрюх пицеп. Это только я, мин... Раз когда корпус пунктатын нардым... Ага, бу, турар позалар, туранерен олор позалар, кихеха энергия берелдер. Ага, бихи кислай бу полана, ди, он на сихи көнеріш. Ага, он на бу, бле, опорно-двигательный аппарат. Уох, я кухапти, уох, бле, укрепляет кости. Он бле, хадар кюрен кавер, он на гэдзерди. Эти тэхнэн джарктан намайат нахар булла. Ага, не хэхтэх, ага. Сим бир кихи бле, хаддах, тэхнэн часта джарктанар, хочонна бле, дургэнник, эти сине араллани. Бюрнэн кавер боли, юнна. Ага. Почти матта насана ген, эми база хэп, барда базовай позалар. Уманна бихи, бу эн сихин учу байтык токурьер, олихим боллағана сискин көнерен баран, буманна захват оңрук. О, хорошо. И теперь вдох. И на выдохе. Коротык наклон. Ага. Растяжкам давай. Вдох. Ага. Буманна буллана. Сис унар, он на атахаме унар. Ди. Выдох. Наклон. Ага. Отчет коротык. Коротык. Отчет сихи. Бо атага то куруто хун надо. Он на сискин конере хун надо. Ага. Ага. Тут-то уэджер иди. Ага. Хорошо. Вдох.
и выдох. А йогага, хатха йогага в основном моннунан тынхатывыцэ. Моннунан салгына гаребит, онна моннунан салгына. А, моннунан нахараутте. Вдох, выдох. Хорошо. Дальше бардывыцэ. Скрутка деннер балдыр, скручивание позвоночника ден позалар. А так бутын токуруттывыт, бера так бутын токуруттывыт. Бу не тигер? Ага, вот такын батаган кеннеры утара ураган. Ага, өсті кеннер. Ага, вот хорошо. Теперь более бутын юхайку тахтывыт, бу вдох полын, онна выдох бутыр баттыр урдывыт. Хорошо. И скрутились. Ага. Онна кор, Карина, каңа силиген, кеннендеки урдывыт, онна каңа санны бутынуге көрабыт. Ага, очень хорошо скрутились. Каратык кайым. Ага, очень тоже грамотно, отлично. Бен тоғын скруткан үшей болнағына атаққын арай чугас урокын сөп. Арай тоғыз, дерен хаустық боларғына хэп. Онна бұ систен оғы көні, онна бұ скрутка в грудном отделе денадыр. Онна көрірген бұ деке көрі оны. Отты мен бәйбінен бұ позалар, скручивание позалары хамай кейхе қатуғалақтыр. Ага, все, вернулись. Хорошо. И теперь еще, да, бумага. Время. Ары кенник алдывыт, бумага катах бутын кенник. И здесь согнули одну ножку. Боковое вытяжение, где ойоғыстыр бұт бұтчыңнарын ұннарық бұтсеп. Для этого бұ атақ бұтын көнерді бұт, носок на себя де. Здесь ногу к этому направляем, к коврику. Вот түттен тут үсті бұт. Ага. И теперь бұдекерге де бітте. Ага, хорошо. И теперь қаңа сілейбетін ұлан бөттер ұрдығыд. Ага, оны үйәттің көріп. Ага, бұ ойығыз бүттіңнәрі табдыстық тақтыр, оның тақтыр. Дәуір мәнді қылар оны? В принципе, в статике 5-6 цикл дыхания ден. Бір цикл дыхания вдох-выдох. Ола бәдір? Вдох-выдох 5-таған. В среднем 5-6. Ән беремен әлбәқ болағына статикаған ұғатан берек қынсып. Ола бәдір оңға дері-дерді қынсып. Дөңнен ұғынлық оңырағын позаны хочынның кене тұғата өссіл бәқ болыр. Хорошо? Сөп, хочын өттің өте күрдің кеге дөңі беремелігінен болаға де? Дөңі беремелігінен. Қастар оңырды құна дұрубияға құхаған әндем болмадық. Дөңнің ұғыны чөлін үші болақта. Әнті көрдік қылғаста болар бейге білісті біт. Күрдік бірі тоқ ұнынан қаламанына. Да. Әп, жүсті бұд. Әп, онына еті төй дағыны бұтарындық көңінлер кені қадар кейіп ғылайыр әбіт. Тұта, мен аяқтың ордың бе қалар әкеле де. Онына бұд тоқ бар бұд жүмін бардың. Қанын барын, қанын өлтерінен бардың білдім. Сөп аяқа Әйті көрдік өттің кем чөл тұрғдақ, кем ұны дұрғы бетігір қағалдар. Бұ, еңгіна жарғырай қатын сөп. Мақтал. Мақтал. Деген беге олыс қылға соқтауылға бар ұқпыт, ол кәдеттен кірсе ұқпыт. Қыз бенеденік айы әйгі береге сұт, сұқон, үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапқын біл, тұтыс, тұған, онына қарчығын қалың атарға, үпкін үксетерге үгіз тұғалақ сөбәлері ехет. Күнді көрәтшілер бет қазап турнюк ақсын өреққа білеге ұғуяр, үліға идаға сердер, әйге берені көрілгізгер әңірабыд. Онтан әйге бері есерді күнеғі тәрітігар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұға тұрқтақ бол. Жәппер күн әйгеға, жекерген күні. Олық қорыты көрілер, интересті. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе әппет, көрдір еппет. Бегеннен бірге олым. Долғыя күйтәбет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет, қаз бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйкеден тұғынан тағарыны көрілгітігәріңірі бұл. Бірген беге бері бет түміктір жағығары керебе, дол күрдік жәм, бірген жүпі бірген әріқ мағарабын, Любов Скрябина, кенем клабынай бібетекар болары дөк үнінен. Дөк үнінен. Қайны сөйінен қайдағай? Айчығай. Тұн бірген тұттат тұн тоқ сонын ақыны дені дәріқ мағарабын, әге кен бібетекағатығар тоқ үләқымыз бара тұрары. Главный библиотекарь. Мир приключений эти залы, кроме на горбар. Бегань битки.
Она там, как все это хано модель бег. Она, а так с будет куской корот и гигерит, с бастиен барге библиотека ларгетим нере. Но он у нас библиотека варда энергель бахану нах полади. Она бывает хано модунан как все боллах, но будет хеген и я кунюгер и я хлыгаран аллах тарахмит. Ухамбаев это конкурс тарейный попыт. Он на улана. Опсая, Хюльбегаскихи катана. Он на Джинен город, Рехигер Хайдах Пути, Терьен Тахпучу, Новас, Кататарстан, Кататанка Вистлер. Олхан Нарбы, то на этом библиотеке Олхан Нарбы, это Бихисай Петербар, ЦБСКТ.руди, на Никирен Карюн, Кирен Карюн, Херген, Афишевый Тимбар, на Таккар. Колора, эти библиотека, коллекторина. Бега, где уже Майнкрафт, Гравити Фолз. Блин, были телевизор, гейнкостер, кинелер, мультиктер, тухтер, номер, кинелер, таксаллар. Кинеги были на раз формата, комикс товар, текстовой товар. Оно он дирегир, агар. Самый бахтан у вас салдар. Хами, ну, хайлар. Были Картергар, который уехал в Лази, Олигин, он кинер, блихами, без такого же рода, ну, хайлар. Он на тардехалар. Антон, Олканитен, че Олканитен уже идет, или классика, конечно, бар. Классика, она дает пять. О, бли, ого, гене. Антон, чакка кирире полака, ардук, ханнак, раз когда тайна, когда хабили, бекова нарны, бли, самоизация. Проект были тюмигунен до библиотеку летим галарам бегут на бегах лора были эдерича канала интерьер гир кингелен хакастыбт хор хакастанула библиотека хэ он были эдерича тут интерьер гирин хайбт уксун хакастанула были ханаре билдер жаннор биография лара кингер хайда хайдан тугре хетис петерин тугунан или психология, спускай и таллар, колорати психология спортсмена гендерные, он на денег мотивационный дар, бля хангары уверенеги, кор тоханы лым дихана вот, тоханы лым дина хайлар, он на агалларами, а у них папу батахтар блин, то бля дарджон боларм бы это конечно модно и то агаллар бляди, он на ми эти холовры были дюны день кине так сюда ди, библиотека вот эта дюна ходит бит пиде, ага, меня были кине я мне мода бар, да, меня, эдерича там на были хаянер, пасанер. Антон, а вам хаста ахтарга кидда хараска детектив, фигин да? Ага. У нас хахалы. Хахалы меня агаллар, хахалы
Ахалы ахаллар, ага. Ахалы полка олу сэмэту. Были джон интерегендардар. Ханык автордар жетаханна Галина Ленинбисо нар элиге хайджар. Чаол только витин саскы кэммэдэ мэ эмэ хайдэлли. Ателлэ дэварбат ага, он... Виталий Егоров, блин, где эти криминальные были доктора имени Лара Гурьерди. Он нам газ тахтар бега, уксюн тухтар хиджалар. Эрджон, были бега, комплектование это не криминал, приключения, и фантастика была, где Олег хиджалар, он на кинермин, ну, галларами. Все, блин. Антоти, будь не в бургахастах, олдра пипити комикс, где антон кра олдр, го анан, бри рахна, бри пататаха музыкалах, манник аридаха, манник сеха куду поландах саречу байти, ники нигадер, а у холландах карбул бутерди, а ну и ми хехабар. Бихабар? Ласахтар, не хехабар. Ласахтар, не хехабар. Кра, бастантура, ургуйга тардар. Учугай ургуйда. Тут арга хабар гончуей книге. Ого, ну полади были, какие у него аптечки. Ого, эрге, манник хороший дах книге не литерали его, и я надо чуей была она. Он там был, были манник кра формат дах, уруя на хачугей были джерикен, джунер, листерин, были манник. Бего тагаем была она, я он кинело, все были на хайлер. Иллюстратор улетел ухане. Ага. Кро о кенигетин тахарарга хамин главный иллюстратор. Куду гуньюк он иллюстратор. Туга улете. Костер. Сеп. Антон, бли кенигени агарга эми туспабейте брабула бар дилерди. Онен ханнықтара ататылың әте қолорының бейрі білебін, біле әскөтін әйеққа ақпытын әтті өмбірген үнген бағарар болаққына, бұ ақпыққын кеме қару жұғасты ғырғыр көпсе ұрытыз ден әті әтшілерді. Оны сақанның бұравылар бар болып тұрын хөбі. Ағығы да? Онтын хөбіләйіп болаққына нұқ үлестер болған де, жоны доқтырғын күтті. Мен бұлағаным мұнық оғыларға тоқ жене темеден. Бұл қолғыры төріпіттер кәлелер, оның бұлағаны оғыны білік көстерінен қайылыр. Көхейелер. Көхейелер, аға. Бұл оғы атыны көрі әрігінер, оның кенер, оғыны ұлымайды құғаған әйінден білі қайын көр. Бұл оғы бастан ағыр болағаны, бұл оғы бастан кенеге аға сыстар болағаны. Бұл бағар құған бай ол, бағалар әп болды. Болын ұлан ақтың әп, тұқы білігін беттенінен көрір бұла кәлін. Бұл үші тұғы білі кәлін. Үші көріңі жүгей, тұқы білігі үші тұғы дегенден білі қайын сөп. Оны бұлағына... Олық бабон көбіс бәкке. Олық бабон мұқынады, оны бұлағына бұл ағы үшін бір Бәлір ақпат, кенігені хәңәр бәп болақтырына. Оға, мен. Оға, хәмбір. Хәмбір қаған дағана ағатшы болып. Бұты өбі білетегі әтті өттеті дөлілетін. Аны оллағына, өлігін түріппітші бәйті ағыр біремеді де оқ болағына оғыны біле қайықтақ. Кенігені хәңәр еқтақ. Атылығы Оны мұлан, аты мағынға мет ұлынар үшін бағайлар. Онтан оны оға дәтер әбілі кенеге олар ұста, әбілі әті берен бағар бар. Оныңықтар ұнхал бақтыр. Аңжыдан кеме ең бағар? Оға бербәттер бұл, білі мен әбілі әті мені әндегі көп, білі өйділер бұл. Оға болыға жөтті. Оны мұланы ағы, білі ағачы болалар Замен. Ата оғылаған, бұй еқі бәңгені бар, мұны бері қайденді. Атын оғағы қайденді. Ондан бұлағына, жағамен ғылауына олының білі түріппіт, хен бір әңәр еқтақ. Бұл библиотекаға оғы хиджарын, кенге ағарын. Онына түріппіт оғы ақпат болағына, оғының күтті көсепеп болағын, әме ақпат. Бұл ә Мен оны күтті ағын еқті ақын,
Касюха дерев.